Ita halo reklamasaun. Ha'u-nia maneira. Sin, ohin ami hato'o hanesan rekolla katak problemas, preokupasaun ne'ebé mak ita iha. Ida-ne'e mak ami hato'o ba, depois iha resposta mak ida-ne'e. Sira sei presiza halo fiskalizasaun para kontinua. Tanba ita presiza evidénsia ne'ebé mak mais ke forte, ita bele avansa. Ne'e mak Karik ohin mós kandidatu sira atu husu atu prosesu kontinuasaun teste ne'e suspende ka, ou para, profesór? Sin, hanesan provedór ko'alia, ida-ne'e la'ós kompeténsia provedór nian para atu hapara ka la hapara, maibé ita sei nafatin ko'alia. Ko'alia para preokupasaun ne'ebé mak ita iha, tenke Husi parte legál sira, ita-boot sira aprezenta tiha ona keixa, mas karik maka ba oin maka la konsege solusiona ita-boot sira-nia preokupasaun, pozisaun ita-boot sira-nian ba oin hanesan? Sin, ne'e mak hanesan husi inísiu ita ko'alia. Kuandu seidauk iha respostas, ita sei tenta nafatin para ko'alia nafatin atu nune'e tenke iha respostas. Tanba tempu loron. Sin. Tanba depende ba iha Sua Exelénsia Ministru Interiór ninia desizaun katak sei fó tempu loron 10 ba halo reklamasaun. Ne'e mak tempu ida-ne'e ita aselera para servisu hamutuk fali, atu nune'e ita bele hetan ona resposta antes loron 10. Ne'e mak ohin ami ko'alia laran. I sira prontu nafatin servisu, koopera nafatin ho ami, ho parte haat, maibé sira sei halo nafatin fiskalizasaun. Sin, partidu ohin hetan informasaun ida, sira ko'alia katak se ne'e kan sistema ne'e akumulativu kan. Sistema ne'e akumulativu loloos ne'e, ita sira, ami sira kadetes ne'e tuir hotu teste médiku. Loloos ne'e sira labele fó sai rezultadu ne'ebé iha. Tanba ne'e sira dehan katak teste hotu tiha foin fó rezultadu. Entaun loloos ne'e ami sei tuir teste médiku, foin sira anunsia rezultadu ne'ebé iha. Maibé realidade lae, to'o de'it tiha teste fíziku ne'e hotu, atu ba teste médiku sei anunsia tiha rezultadu. Loloos ne'e ami sei tuir hotu teste médiku, foin ami hetan rezultadu iha, ami pasa ka la pasa, foin ami simu iha ne'ebá. Ne'e de'it, obrigadu. Karik teste ida-ne'e ne'e, husi momentu ita-boot sira teste etapa dalima ne'e, karik komisaun nia kritériu ruma hatuur momentu ne'e ba ita-boot sira-nia teste kontinua ba ikus nia médiku nian? Ya, inísiu primeiru ne'e mak komisaun ko'alia katak sei iha teste eskrita ne'e, imi sei haree imi-nia valór, hira atu imi bele pasa, valór di'ak foin bele pasa. Maibé hira ami hala'o tiha teste eskrita ne'e hotu, sira langsung ko'alia dehan teste hira ne'e hotu tiha mak foin imi rona imi-nia rezultadu. Hamutuk ho teste médiku ne'e. Maibé realidade la iha teste, sira agora teste médiku, sira fó tiha rezultadu ne'e sai ona. Loloos ne'e ami hasoru ko'alia ami tenke teste médiku, foin ami rona ami-nia rezultadu. Ida-ne'e mak la limite mai ami atu simu realidade ne'e. Iha mós informasaun katak momentu teste fíziku ne'e, iha balu ne'ebé konsege la aguenta teste fíziku, ou la pasa iha momentu ne'ebá, maibé ikus teste ba iha médiku, sira naran kontinua iha fali. Karik keixa ida-ne'e ohin aprezenta mós iha parte relevante? Sin, sin, ne'e mak sai ita asiste, ami mós asiste daudaun hanesan komandante nia oan rasik feto ida husi munisípiu Aileu nian, iha ne'ebá nia halo teste fíziku, maibé nia fíziku ladún aguenta, nia monu, sira lori tiha nia sai husi teste ne'e refere. Maibé no inísiu ami rona katak nia tama iha teste médiku. Ida-ne'e mak halo ami sente triste tanba se nia iha ne'ebá teste fíziku, nia sai husi teste fíziku, loloos ne'e nia labele iha ona oportunidade para tama iha teste agora rezultadu nia, no fim nia hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Entaun ami sira ne'ebé halo teste ne'e di'ak husi inísiu, ami-nia fíziku ne'ebé di'ak, ami kolega feto sira mós fíziku ne'ebé di'ak, maibé no fim sira la hetan rezultadu. Se ba oin maka desizaun hanesan ne'e hela de'it, la iha influénsia ruma, ita-boot sira nafatin? Sira sei levanta ida-ne'e lori to'o ba tribunál, sira sei halo keixa ida-ne'e. Ne'e mak hanesan ami ko'alia se sira 400 ne'e teste, sira ami la teste médiku, sira 400 labele teste médiku. Ida-ne'e de'it. Ne'e ami ezije ami-nia direitu, terus ami halo fali hanesan ami laran moras ba sira ne'e la iha. Tanba ida-ne'e ami-nia direitu. Sira teste médiku, ami mós teste médiku. Ida-ne'e de'it, tanba iha ne'ebá ami aprovadu hotu kedas. Valór liu husi standar, 60 ba leten. Ida-ne'e mak ami ezije ne'e, ami ezije ami-nia direitu. La'ós de'it ami mai atu tau laran moras ba kolega sira ne'ebé liu ona ba teste médiku ne'e la iha. Tanba ami ezije ami-nia direitu. Ita-boot sira na'in hira maka prepara atu ba teste médiku maibé komisaun la bolu? Totál na'in hira? Kuaze 10.000 e tal. 10.000 e tal. Ne'e konta hamutuk ho 400 ne'ebé bolu atu ba teste médiku ne'e? Ai. Oh, ne'e. 10.000 e tal ne'e keta? Keta. Maun naran kompletu? Enkidu Santos Alves. Reprezentante husi alin sira ne'ebé ke sai kandidatu ba prosesu rekrutamentu PNTL nian, rona sira, portavós sira na'in neen, na'in hitu iha laran, sira ko'alia hotu. Iha pontu tolu maka provedór deside atu halo. Ida, provedór uza nia kompeténsia atu halo komunikasaun polítika ho entidade relevante, iha kazu ida-ne'e Ministériu Interiór, no mós Komisáriu Jerál PNTL nian, atu halo komunikasaun kona-ba prosesu ne'e, atu buka hatene detalles kona-ba prosedimentu ne'e, atu rona mós husi parte ministériu, ho mós husi parte komandu PNTL nian, kona-ba prosesu rekrutamentu ne'e. Ida segundu, orienta ona diresaun fiskalizasaun atu hahú ohin, atu buka averigua, buka hetan dokumentu sira liuliu kona-ba desizaun ne'ebé ke tuir alin sira aprezenta katak la admite sira atu ba faze teste médiku ne'e. Tanba primeiru ami-nia ekipa haree iha pájina PNTL nian, i mós pájina governu seidauk hetan sobre desizaun, sobre eskrita ne'e seidauk, tuir alin sira aprezenta katak la admite sira atu ba faze teste médiku ne'e. Tanba primeiru ami-nia ekipa haree iha pájina PNTL nian, i mós pájina governu seidauk hetan sobre desizaun, sobre eskrita ne'e seidauk, tanba ita presiza hetan ida-ne'e para atu hatene dehan ohin, tanba iha alin sira reprezentante sira hatete katak sira-nia naran aprovadu, maibé la admite atu ba tuir faze de teste médiku nian. Entaun, desizaun ne'ebé ke la admite sira ne'e, ne'e, ita tenke hatene. Entaun, ekipa fiskalizasaun sei tun atu buka hatene ida-ne'e. I rona mós informasaun katak teste médiku ne'e sei hahú iha dia 10. Entaun, supostu katak aban ou tarde liu segunda-feira, pelumenus ita bele informasaun ruma bele hetan atu fó hatene, atu nune'e alin sira ne'ebé ke iha ne'e sira bele hatene klaru ona katak sira bele tuir, iha duni desizaun finál katak sira labele tuir médiku ka la iha. Iha terseiru pontu ninian, orienta mós ekipa legál ninian atu halo análize ba dokumentus legais sira ne'ebé primeiru, Jornál da Repúblika ne'ebé ke publika kona-ba prosesu rekrutamentu ne'e, atu haree mekanizmu sira ne'ebé ke sai iha Jornál da Repúblika ne'e. Liuliu atu konfirma prosesu Jornál da Repúblika ko'alia saida, se prosesu iha Jornál da Repúblika hatete dehan prosesu ne'e eliminatória, entaun tenke konfirma ho iha faze ezekusaun rekrutamentu ne'e, prosesu ne'e konsistente duni ho konteúdu Jornál da Repúblika eliminatória ka lae. Se Jornál da Repúblika hatete dehan be eliminatória, depois mai fali iha prosesu akumulativu fali, ida-ne'e kan la iha konsisténsia. Entaun, ne'e parte legál mak sei haree atu ikus mai, buat másimu ne'ebé ke provedór bele halo ne'e maka husi análize legál, husi parte fiskalizasaun ninian, sei hato'o rekomendasaun ruma. I karik mós ohin aprezentasaun ne'e, ami konsidera mós hanesan keixa ida ne'ebé ke tama mai iha PDHJ, sei haree keixa ne'e lori atu Komité Jestaun Keixa ninian deside iha nesesidade ka lae atu halo investigasaun. Mas ne'e, ida-ne'e sei depende ba relatóriu preliminár avaliasaun preliminár be husi case nian maka atu haree. Mais ou menus buat tolu ne'e mak ohin ami deside hela. PDHJ haree iha rezultadu ne'ebé mak husi munisípiu Dili nian, katak husi Komisaun Rekrutamentu fasilita ida-ne'e oan, agora tama hotu ba lista 400 ne'e, tama foin daudauk mak remata sekundáriu iha tinan kotuk ne'e, maibé naran tama hotu agora atu hein ba teste médiku. Ida-ne'e PDHJ bele haree oinsá karik ida-ne'e ita. Ida-ne'e ami sei konsidera hanesan alegasaun ka ou lamentasaun, reklamasaun husi públiku nian. Atu justifika ida-ne'e presiza iha fiskalizasaun tun atu prova. Kuandu iha prova ona, ida-ne'e bele sai baze ba ita atu pronunsia katak ida-ne'e iha diskriminasaun ka ou iha família. Agora, provedór seidauk bele pronunsia kona-ba ida-ne'e, tanba ita tenke investiga uluk, ita tenke averigua uluk, mas rona katak husi alin reprezentante ohin ba mós temi kona-ba ida-ne'e, kona-ba suku, munisípiu balun, suku balu nia ema de'it mak tama, tanba iha relasaun ho ofisiál balu, iha munisípiu balun, balu ne'e tama, ne'e iha, ne'e mas ami konsidera ne'e hanesan alegasaun ne'ebé ke ema kesar-na'in sira hatama ba. I provedór seidauk iha pozisaun ruma kona-ba ida-ne'e, bainhira seidauk iha fiskalizasaun, ka seidauk iha investigasaun ne'ebé ke lori dadus ne'e mai. Kuandu iha investigasaun ona, ami iha rekomendasaun bele haree katak loos duni iha prosesu ne'e, iha diskriminasaun. Tanba iha fiskalizasaun, kuandu to'o desizaun atu halo investigasaun, ami sei haree prosesu ne'e husi rekrutamentu, ekipa júri sira-ne'e ne'e, buat ne'ebé iha deklarasaun konflitu de interese ka lae, tanba iha prosesu transparénsia ne'ebé ke akontese iha ministériu sira seluk bainhira halo rekrutamentu ba funsionáriu públiku sira, buat ida maka dehan be labele iha konflitu de interese. Se ha'u-nia oan maka mai tuir vaga ne'e, ha'u labele bá entrevista halo avaliasaun. Ema seluk mak tenke bá avaliasaun. Ou ha'u-nia sobriñu ka ha'u-nia relasaun família ruma atu evita labele iha konflitu de interese, ha'u labele bá avalia fali ka ou bá halo entrevista fali. Ne'e iha prosesu verifikasaun, investigasaun, ita foin atu hatene, pelumenus, bele hetan irregularidade iha ka lae. Mas agora, ami foin rona alegasaun sira-ne'e, ami presiza tun atu konfirma i averigua faktu sira-ne'e. Provedór konsidera hanesan kandidatu sira-ne'e pasa hotu ona, maibé foti de'it husi númeru 400 mai númeru 1, ida-ne'e konsidera violasaun ka lae? Atu to'o iha konkluzaun dehan violasaun ka la violasaun, ita presiza hetan referénsia, análize husi parte, atu hatene, atu konfirma, hanesan ohin ha'u hatete, konfirma prosedimentu sira-ne'e. Por ezemplu, hanesan ohin ha'u hatete dehan katak, se sai Jornál da Repúblika, prosesu rekrutamentu ne'e ne'e eliminatóriu, entaun, prosesu ne'e tenke eliminatóriu katak, entendimentu katak, se iha avaliasaun dokumentus nian, nia la liu, nia eliminadu iha ne'ebá. Mai tes fíziku nia la liu, nia eliminadu iha ne'ebá. Mai to'o iha tes psikolójiku nia la liu, elimina iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mak ami atu verifika. Entaun, ita tenke dokumentus legál sira-ne'e mak ita verifika ida-ne'e. Portantu, agora, ami tenke fó tempu ba ami atu provedór atu konfirma ho ida-ne'e. Kuandu konfirma ona, se, por ezemplu, hanesan verifikasaun, ohin verifika dokumentus be husi Jornál da Repúblika nian. Iha ne'ebá hatete dehan eliminatória. Mas reklamasaun husi alin sira ne'ebé ke, ou reprezentante sira ohin ba ne'ebá katak prosesu eliminatória la'o. Tanba iha, sira barak maka liu tes psikolojia ninian, tes fíziku ninian, notas até ne'e ne'e la fó sai. Entaun akumula hotu mai iha ne'e. Entaun ami presiza tempu atu konfirma saida maka kesar-na'in sira, alin sira aprezenta ho dokumentus legál sira ne'ebé ke sai baze ba PNTL ho Ministériu Interiór atu halo rekrutamentu ida. Mas, provedór, tuir perspetiva direitus umanus ne'e, ida-ne'e kontra lei ka lae, tanba ita haree indísiu forte katak iha polísia nia oan, veteranus nia oan de'it maka liu. Ha'u hanoin, iha nivel polítika direitus umanus nian, buat ne'ebé provedór advoga maka kualkér prosesu rekrutamentu, atu iha polísia ka, atu iha funsionáriu públiku ka, atu iha ne'ebé de'it, labele hamosu diskriminasaun bazeia ba rasa, bazeia ba rejiaun, bazeia ba relijiaun, no bazeia ba estatutu sosiál. Razaun ida-ne'e maka lori Provedór Direitus Umanus submete fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu kona-ba norma ka regras ne'ebé ke diploma governu nian ne'ebé ke momentu sai dehan polísia nia oan 20%, veteranu nia oan 20% ne'e, ne'e tanba halo diskriminasaun bazeia ba estatutu sosiál. Ida-ne'e viola direitus umanus. I Tribunál Rekursu deside ona katak prosesu ida-ne'e, norma ida-ne'e inkonstitusionál. Ne'e ema hotu hatene kuandu halo diskriminasaun ne'e inkonstitusionál. Agora, atu prova katak iha duni diskriminasaun ne'e, ita presiza investigasaun atu prova. Iha dadus ne'ebé ke ohin reprezentante hatama ne'e iha ona. Mas iha prosesu ida-ne'e, ita seidauk bele, ita tenke konsidera katak se polísia nia oan ka veteranu nia oan, sira liu iha ne'ebá tanba, dala ruma tanba sira-nia kualifikasaun. Mas atu hatene dehan liu iha ne'ebá tanba familiarizmu ka, ou tanba diskriminasaun, ita presiza investiga. Atu hatene mekanizmu sira ne'ebé ke iha fatin, prosesu sira husi faze por faze ne'e, husi eskrita ninian, husi dokumentus nian, mai eskrita, mai fízika, mai psikolojia ninian, ne'e iha, só dadus sira-ne'e bele hatete ba ita dehan iha ka lae diskriminasaun. Entaun ita presiza anula tiha lai para hodi prosesu investigasaun, oinsá? Ida-ne'e posibilidade ne'ebé ke bele mai husi análize legál sira ne'ebé ke, ne'ebé ohin, tanba maluk sira husi asosiasaun HAK mós mai hela iha ne'e, ami, tanba Provedór Direitus Umanus la iha podér judisiál atu hola desizaun atu suspende prosesu sira-ne'e. Entaun, ami labele halo ida-ne'e, maibé ami ohin hatete ba HAK atu hamutuk akompaña alin sira atu dala ruma buka advogadu atu ba foti kazu ne'e ba tribunál, tanba só tribunál de'it maka iha kompeténsia atu bele anula ka suspende prosesu ruma. Provedór la iha kompeténsia ida-ne'e. Provedór nia kompeténsia maka investiga i ikus mai bazeia ba investigasaun ne'e hato'o rekomendasaun ba entidade relevante sira atu halo tuir. Bainhira loos PDHJ atu tun tanba antes ne'e Ministériu Interiór dehan fó loron 10 de'it para atu. Ba loron 10 ne'e, ne'e prosesu legál ninian ne'e, atu reklamasaun. Agora ba Provedór ne'e, ami hatete ba ne'e, atu pelumenus atu hatene de'it desizaun ne'ebé ke la admite alin sira ka ou kandidatu sira la tuir teste ne'e iha ne'ebé. Tanba dia 10 ne'e sira atu ona, pelumenus tarde liu segunda, dia 9 ne'e, pelumenus ami bele informa ona katak desizaun ne'e iha ka lae, se lae, se iha katak sira la admite, ita tenke respeita katak desizaun iha ne'ebá, depois prosesu advokasia atu kontesta desizaun ne'e, ne'e la'o iha koredór legál seluk ninian. Mas pelumenus informasaun kona-ba prosesu fiskalizasaun ne'e, ami ohin dehan, ohin ita iha kinta, aban sesta, portantu segunda hanesan ne'e maka ami foin bele fó sai rezultadu fiskalizasaun ka ou averiguasaun ho be komandu PNTL kona-ba prosesu. Obrigadu. Obrigadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.